Reaalselt nii hea tunne on tagasi oma rutiinis olla ja kuidagi nagu lõpuks töölainel, aga mitte sellises nagu kohustuse võtmes, vaid ikkagi pigem sellises loomise nagu protsessis jälle tagasi sees olla. Ma olen vaikselt nüüd siin oma mandlioperatsioonist taastumas, kui te juhuslikult ei panud tähele, siis ma eelmise videona tegelikult laadisin tervema mandlioperatsiooni kogemuse vlogiga, nii et kindlasti mingi vaadakesta, kui teil tekib mingeid küsimusi ja ma suutsin isegi kuidagi nüüd nagu just ära taastuda ja siis uuesti haigeks jääda. Ehk mul on tunne, et universum on täiega kuidagi andmas mulle märke, et ma peaksin ka seda aastat juba alustama nagu mitte liiga hullult kiirustades ja pigem niimoodi rahulikult, nii et see on see, mida ma üritan teha, vähemalt praegu. Ma täna mõtlesin sellest uue aasta vaibist täiega kinni haarata ja sel teemal teiega rääkida ka, ehk siis täpsemalt minu uus aasta lubadustest, milliseid asju ja harjumusi, halbu harjumusi tahan jätta eelnevasse aastasse, milliste uute asjadega ma tahaksin seast alustada, võibolla see jagab teile kas just seda motivatsiooni, sest ma tean, et inimesed jagunevad kaheks, on need, kes on nagu 100% innu uusaasta lubadustega ja see on tavaliselt need, kes on peaaegu 100% out. Ja ükskõik kummal pool sa ka ei aset, siis võibolla selle episoodi kuulemine annab sulle ikkagi seda nagu motivatsiooni ja mingeid mõtteid selles osas, kes teab. Loodame. Minu enda nagu isiklik arvamus uusaasta eesmärkid osas on alati olnud fuck yes. Ma alustasin nendega vist aastal 2016, mul on nagu sellest asaat ja need kõik alles ja need on alati nii tore on tagasi vaadata ja ma ei ole isegi nagu väga palju mõelnud sellele põhjendusele, miks neid peaks tegema, sest alles nagu minu mõelest viimastel aastatel on räägitud sellest, et mingi ei ole mõtet panna endale 10 uus aasta lubadust ja mis iganes, aga mina isiklikult olen seda alati teinud, aga nüüd see aasta ma esimest korda tegin neid natukene teistmoodi. Ma olen teinud igatepidi, ma olen teinud niisama pika nimekirja, nagu asjadest, mis mul on tunne, et võiksid olla teemas see aasta, mida ma tahan ära teha. Siis ma olen teinud ülidetailsete kategooriate põhjal. Me kunagi Kirsi Chili podcastis, kus juures rääkisime ka sellest, ma linkin seal alla videokirjeldusse, me Vikiga panime nagu ülitäpset kategooriate kaupa ja see oli päris lahe, kui sukasi klikib sinu jaoks. Ja nüüd see aasta ma tahtsin jälle midagi natuke teistmoodi teha ja ma põhimõtteliselt tegin sellist asja, et ma kirjutasin ise endale kirja aasta 2023 lõpu Maria perspektiivist praegusele minale. Et ma kujutsin ette, et ma olen terve selle aasta ära elanud juba ja nüüd ma kirjutan kirja praegusele minale nagu julgustuseks ja motivatsiooniks ja lihtsalt nagu selleks, et anda teada, kuidas su aasta läks. Mis on nagu natuke seal manifestimise nagu valdkonnas sees, aga minu jaoks ta nagu täega toimis. Ma kirjutsin sinna oma vaimstervise kohta, enda suhtest iseendaga, suhtest inimestega enda ümber, enda harjumustest, füüsilisest tervisest, tööst ja seiklustest. See kuidagi, ma ise mõtsin, et kategooriatele ne kuidagi katsid kogu selle asja ära ja ma täiega mõtsin, et minu, ma nagu ma mõtsin esimest korda, mul on sõna selleks aastaks ka. Ma sain selle tegelikult ühelt USA sisulojalt, sain inspiratsiooni, aga minu sõna selleks aastaks on momentum, ehk eesti keeles otsetõlges on see vist nagu hoog. Need, kes teavad, need teavad, kes ei tea, siis nagu, mida mina momentumi all silmas pean, just see sama hoog, mis sul tuleb asjadest, mida sa teed. Ja see on nagu peaaegu nagu see ütlus, et kes teeb, see jõuab. No, natuke sinna kanti, et mida rohkem sa teed, seda rohkem sa kogud seda mingit hoogu ja see on täiega selline asja, mida teised inimesed tunnetavad ka ja ma tunnen, et eelneval aastal sellest oli mul võibolla kõige rohkem puudu, nii et see on minul täiega märksõna selleks aastaks ja ma juba nii ootan, et aasta pärast vaadata tagasi ja näha, kuidas kogu see momentum tegelikult ka realiseerus, kui ma selle praegu panen nii-öelda universumisse. Aga üks nagu konkreetne lubadus ja ma lepsin enda kokku, et ma kirjutsin selle kirja, aga ma tegin ühe väga konkreetse, väga mõõdetava ja väga praktilise eesmärgi endale selleks aastaks ja kuulake mind lõpuni, sellepärast, et see kõlab muidu nagu võibolla kuidagi igavalt, aga põhimõtteliselt ma mõtsin, või tähendab, mida ma ei mõelnud, vaid ma panin endale eesmärgi teha igakuiselt oma kulude tulude tabelit. Ja ma tean, ma olen sest nii palju rääkinud, see kõlab nii basicult ja Maria, ma ei viitsi kuulata su
kulutatud tabelist, aga mul on nagu natukene rohkem mõtestatust selle taga see aasta, kui varasemalt on olnud. Number üks, ma tahan olla full on travel girly see aasta, ehk siis reisida, mul on palju unistuste sihtkohti, aga mitte ka nagu lihtsalt reisida reisimise pärast, vaid ka reisimise teemaga. Mul on tunne, mul on tekinud mingid põhimõtted, mul on mingid eesmärgid, mis ma tahan ära täita, mul on asjad, mida ma tahan kogeda. Ja reisimine on üks selline asi, mis röövib päris ruttu päris suure osa sinu rahakotist. Ja ma ei tea, kui palju teist ka nägite, aga Ryanair minu mõelest cancelis just mingi 7 otse lendu ka. Siis, mis oli nagu huvitav, see on nüüd nagu sügi hiljutine uudis, kui te seda kuulaltis, kui see välja tuli. Nii et päris palju teisse kohtadesse otse ei saa enam minna, mis ei tohiks nagu midagi kõige hullemat olla, aga noh, ikkagi see eelistad kuhugi nagu otse lennata. Ja ma ei tea, reaalselt iga inimene, keda ma tean, tahab see aasta rohkem reisida. Ma ei tea, kas see on see vanus, kus ma olen jõudnud, kas see on see, et peale koroonat on nüüd nagu kõik põhimõtteliselt lõplikult meil lahti, kuigi see on juba tükki aega nii olnud, et ma ei tea, mis selle reisipisikuga on, aga tundub, et kõikidel minu ümber on see olemas, kaasartud ka minul. Nii et see on nagu üks selline kindel motivatsioon selle raha võibolla jälgimise kõrvalt või nagu selle jälgimise jaoks, et miks ma seda tahan teha, on nagu number üks reisimine ja number kaks, selle kohta tuli ka kelleltki teilt küsimus ja see puudutas siis välja kolimist ja see on ka selline asi, mille osas ma olen mõtteid mõlgutanud tükki aega. Ma täiega tahaks teha sellest ka episoodi võibolla rääkida mõnes osas pikemalt sellest, kuna mul on tunne minu välja vaades ja osas välja kolimisega on megalt muutunud viimase aastaga. Ma juba peaaegu vaatsin ühte korterit, juba peaaegu ütsin, et ma olen huvitatud ja nagu mõtlesin seda üürida ja siis nagu mingid asjad mu elus muutusid. Ja sõnaga, see on täiega selline teema, kus ma olen hästi palju nagu eri arvamustel olnud läbi aegade, aga fakt on see, et järgneva paari aasta jooksul ma seda kindlasti tahan teha ja selleks sa, nagu see on üks suurimaid väljaminekuid, mis sa hakkad tegema oma 20-tades on ju. Ma nüüd ei räägi siin kohal korteri nagu ostmisest, aga ka see, kui sa lähed, kolid välja, sa hakkad on üüri maksma, kommud, kõik juksed asjad, et ma olen lihtsalt otsustanud, et ma see aasta tahaks täägenda säästupuhvrit siis suurendada ja esimest korda mul on ka nagu kuidagi, no see teema klikib minu jaoks rohkem, sest ma olen palju nagu teinud seda kaasa, ma olen palju täitnud oma tabelit, sest ma tean, et see on hea harjumus, aga esimest korda ma kuidagi näen nii realistlikke neid tulemusi sellest, et ma olen selle kõik uueks ja värskeks teinud. Ja tegelikult ma etan sellise kirjeldusse ka. Ma kunagi vist äkki üleeelmise aasta augustis jagasin teile ka enda tabelit ja ma olen nüüd teinud selle uueks ja ma olen lisanud sinna ka eelarve koha, nii et ma jagan seda, tehke sellest koopia, kasutage seda või võtke seda inspiratsiooni, kui te tahate. Nagu see on ka selline asja, mis minu jaoks on hästi personaalne. Mul on tunne, et seda on kõige parem teha inimesel endale ise. Aga vahel on see, et sa ei tea, kust alustada. Nagu kui sa üritad googeldada neid mingeid kulude tulude tabel. Et need on niifkin keerulised, nagu need ei aita mind mitte kuidagi ja mina olen selle täpselt üles ehitanud nagu nendele asjadele, mida mina tahan jälgida ja see on aidanud mul ka, noh nüüd ma olen ühe kuun jälda läbi teinud, on ju veebruar hakkas just, ma olen veebruariks pannudki nüüd jaanuari põhjal mingid nagu esimesed eesmärgid ja ma olen täiega elevil, et juba näha neid täitumas. Nii et jah, mõtlesin ma jagan teiega, see on minu sõike üks suur eesmärk see aasta, ma saan anda teile ka uuendusi, kuidas mul läheb sellega, kui aeg meil siin edasi läheb ja reaalselt üks nagu halb harjumus, ma ei saa seda nüüd siin kohal välja öelda, aga ma usun, et paljud teist on puutunud kokku sellega, aga kuidas ma ütlen teile, et ma peaksin seda välja ütlema, sest ma tean, et seda saadet võivad sattuda kuulema minu vanemad, minu vanaisa, kes iganes veel ja see on üks nendest asjadest, millega ma olen toimetanud iseseisvalt, omaga, et see kõlab nii imelikult nüüd, oota, ma ei taha, et imeliku muljet. Põhimõtteliselt ma ei taha veipida enam see aasta, okei, äkki sellest sõnast ei saa keegi aru, loodame selle peale, et mu vanaisis aru, mis ma mõtlen, aga vanaisa, kui sa seda kuulad, ma olen olnud tubli laps, okei, kõik on hästi, lihtsalt see mandlioperatsioon, mis mul nüüd see aasta oli, pani nagu täiega mingid asjad perspektiivi minu jaoks ja minu mõist veipimine on täiega selline kollektiivne häda, see on täiega see asi, et kui siin ümber on inimesed, kes seda teevad, siis üliraske, vähemalt minu jaoks on olnud üliraske nagu ennast sellest täiesti eemal hoida. Fakt on see, et aastal 2023, kui no see aastavahetus välja arvata, siis ma olen, no eriti operatsiooni pärast ka, ma ei tohtinud üldse midagi on ju tõmmata ega teha ja ma olen täiesti clean olnud, nii et loodame, et
uuel aastal see jätkub . Tegelikult me ei looda midagi , sest ma tean , et see jätkub ja ma kavatsen ise anda endast kõik ja ma annan teile täpsemalt teada . Kas mul on praegu hirmutav rääkida teemadest , millest ma isegi ei ole otseselt rääkinud oma vanematega ? Jaa . Aga kas ma arvan , et see on vajalik , sest ma vannun kaks , see on kaks asja , mida absoluutselt kõik mu sõbrad ja tuttavad üritavad see aasta teha . Number üks , palju reisida ja number kaks , quit'ida veipimist . Nii et me peame sellest rääkima , me ei saa seda ignoreerida , okei okay? ? 2023 aastal me ei veebi rohkem , punkt , otsustatud . igal juhul , see on paras aeg , et vahetada teemat , sest ausalt öeldes mul hakkas sellest teemast kergelt ebamugav küll , ma ei hakka valetama . kohe-kohe kutsun ma meile ka külla Laura , sest tuli välja , et ka teie olete lisaks minule meie väikest õdede content'i igatsenud , aga veel enne , olen ma siin , et anda teile edasi kiire teadaanne . vahepeal on minu lemmikuks saanud sellise brändi nagu Vitamin Valley Awake jook , see on mul siinsamas ka , aga ma hoian ühe käega kaamerat ja teise käega mikrofoni , nii et ma seda käes siin hetkel ei saa hoida , aga te teate , mida ma mõtlen . See on see , mis mind eelmisest semestrist läbi vedas sõna otseses mõttes ja koostöös Vitamin Valley'ga , kes on ka nüüd selle podcasti partner meil , tuli meil mõte teha sellist segmenti nagu Woke with Awake . ehk nad olid nii lahked ja pakkusid panna õla alla sellele podcastile , et ma ikkagi jaksaksin siin teiega iga nädal põnevatest teemadest rääkida . Kui me nüüd sellest nimest kinni hakkame , Woke with Awake on ju siis woke tegelikult oma originaalkontekstis tähendab teadlik olemist mingitest sotsiaalsetest probleemidest ja ta on küllaltki tõsine sõna , aga minu jaoks ta on alati ka nagu märgistanud sellist üleüldist nagu teemade arutelu ja just nagu laiema ringi teemade arutelu , mis on see tegelikult , mida ma selle podcast'iga edasi anda tahan , nii et thanks Vitamin Valley , et te mind toetate ja hoiate mind nii-öelda sõidus , et ma jaksaksin seda kõike ka siin teha . nii et nende tänusõnade saatel vaatame , mida põnevat on Laural meile täna rääkida . no nii , Laura , cheers ! Cheers ! Woo , to the new year ! okei . oi kui mõnus lonks . on ju , see tuli otse külmkapist , kas see on nii fresh ? kas see on ASMR ? aa jaa . oota , ma teen kohe . räägi , kuidas sul läheb ja räägi , no eelkõige kuulajatele , sest mina tean väga hästi , kuidas sinul läheb . ja seda , kas sul on ka mõni uusaasta lubadus , sest me rääkisime sellest siin pikalt ja ma tahan teada , mis on sinu uusaasta lubadused ? Läheb paremini kui varem . varem oli väga kiire , sest et ma korraldasin moeshow'd , aga nüüd läheb palju paremini , sest et on vaba päev ja tuju on hea . ma olen selle mõtteviisiga , et miks ma peaksin 1. jaanuaril need tegema , ma võisin 1. detsember teha , ma võisin teha 1. november mm , -hmm. et nagu ma... sa oled one of those people , jah ? jaa , sest ma kogu aeg proovin ennast arendada ja kasvada , nii et no üks oli . nii . kaks . esimene on see , et ma loen 10 raamatut see aasta . 10 ? 10 . ja ma olen juba 2 lugenud . miks 10 though ? ma ei suutnud 12 välja venitada . ja 10 oli ilus . Läks natuke paljuks . ma ei jõua kuuga ühe lugeda . ma mõtlengi , aga 10 on peaaegu sama . parim raamatusoovitus uueks aastaks . ei ole või ? ära küsi nii . Okay. on küll . kuidas mõjutada inimesi ja võita sõpru ? kuidas seda teha siis ? Tell us . Täiega mõjuta neid nii , et sa , ma ei taha rääkida , see on cringe . Täiega mõjuta neid niimoodi , et ära ole isekas ja siis sa võidadki niimoodi . sa nagu manipuleerid neid mingi , et nagu kui ma oletan , ma kohtuksin sinuga esimest korda ja ma tean , et sa oled Youtube'i või kuulan sa mingi viimase podcast'i ära ja siis ma toon midagi ja sa kogu aeg mainid mingit . ma täiega joon Vitamin Valley ja ma armastan Vitamin Valley ja siis järgmine kord , kui me kohtuks , ma oleks mingi , et jaa , et mul on mingi kogemus Vitamin Valley'ga ja siis sa kohe nagu aa , ehk nagu networking või ? täiega networking . oota , ma ei arvanud , et see raamat selle kohta on absoluutselt . jaa , see lõpetus päris hea , päris hea . meile kirjutada , kuidas läheneda inimestele , kuidas võita . oota , mul on vaja lugeda seda raamatut . kas sul on see eesti keeles olemas või ma laenan ? ei , ma laenan siin . Räägi veel , mis su uusaasta lubadused on , sest ma tean , et sul on üks naljakas ka . okei , ja see on tõsine . see on probleem juba olnud augustist saadik , ehk siis meid läks 1,5 aastat . kulutada vähem raha kohvile väljas ja söögile , sest et ma söön väljas nii tihti ja joon kohvi kogu aeg , sest sa jooksid kuskile , saad mingi , et tahaks kohvi , aga linnas on näiteks valge šokolaadilate hea , siis on vaniljesiirupiga latte hea ja sul ei ole kodus neid valikuid . Okay. ja siis saad musta kohvi vahepeal . aga räägi , mis sa mulle enne salvestust ütlesid selle eesmärgi kohta ? no 2023 on all about finantsiliselt stabiilne . oot , sa varastasid praegu minu lause , ma enne ütlesin sulle täpselt sedasamad lauset . ei öelnud , ei öelnud . nii , ja siis ma hakkasin nagu jälgima enda
kuidas mu raha liigub ja läheb. Kuhu raha liigub ja kust teda ei ole. Ja millal ta tuleb. Ja siis ma nägin, et väga palju raha läheb kohvile. Ja. Ja siis ma hakkasin vaatama, et mul on nagu kuu raha ja palju sealt on läinud ja ma kulutan päevas väga palju. No Laura üritas mulle väita enne seda salvestust, et ta kulutab päevas 20 eurot kohvile ja mingite snäkkide ostmisele siis kodust väljas. Ja tead, Laura, kui sa kulutaksid päriselt 20 eurot päevas, siis sa tead, et sa kulutaksid aastas 7300 euri kohvile. Päevas läheb päriselt 10. 10 läheb päevas. Ja ei, ma tegelikult ma mõistan seda eesmärki täielikult. Ja nagu ma siin ka juba enne mainisin, siis minu jaoks on see raha eesmärk. Kohe aru saada, me tuleme samast perest. Täiega. Me oleme mõjutatud samade jõudude poolt. Ja see pärast, et Maria nagu setib ennast sellesse mindseti ja siis mina lihtsalt võtad lähen üle. Kaasa. Ja. Räägime veel ühest asjast, millega sa siin jaanuaris hõivatud olid. Sa tegid roosasid käär, on ju. Kes ei tea, mis on roosad käärid. Ma rääksin oma mingis instastooris ka sellest vist, aga see on põhimõtteliselt minu endise kooli ja siis Laura praeguse Rokkalmaare kooli moekonkurs, kus Laura oli peakorraldaja. Üks. Peakorraldajatest. Ja vaata, kas ma võin siin kohe rääkida ühe loo, enne kui me roosates käedest räägime? Minu ja Laura, nagu te tahate sister contenti, on ju, ma annan teile sister contenti. Mina, Laura, oleme eluaeg olnud väga erinevad, mis puudutab nagu asjade eest nii-öelda, mis see sõna on, nagu krediidi võtmist või noh, oletame. Kui näiteks minu klass osales tantsukonkursil, kui ma olin noor, siis terve mu suguvõsa teadis sellest. Ma rääksin kõigile, ma kutsusin vaatama absoluutselt kõik. Ja siis üks aasta, ma alati räägime sellest loost, oli nii, et Laura osales ka tegelikult oma klassi aega ramtantsul. Ma olin kolmas-neljas klass. Kolmas-neljas klass, väga väike. Ja Laura ei olnud mitte kellelegi. Ja mu paps hakkas peaaegu juba ära minema sealt ürituselt ja järsku kuulutati, et Laura tuleb lavale. Ja te tulite ja panite banger show seal lava peal meile vaatamiseks. Ja minu mõttes see kirjeldab meie erinevus nii hästi, kuidas alati, kui me midagi suurt ära teeme ja selle roosade käärde korraldamine oli suur asi, siis mina olen täpselt see tüüp, kes kuulutab kõigile, sest ma tahan, et kõik teaksid, millega ma olen hakkama saanud. Ja Laura on see, kes ülivaikselt mingi korraldab ja teeb, roosade kärdega täpselt sama, korraldasi tegi ja siis kui tuli meie juurde, oli mingi, aja, by the way, Zhenia Fokina meie žüriis. Need räägi, mis tunne oli seda korraldada ja Zhenia Fokinit oma žüriisse, no muuhulgas ka teistele tähtsatele moekurudele, et kuidas seda oli sinna saada? Kuidas žüriid sinna saada oli? No, täpsemalt Zhenia Fokinit. Okei. Kui me hakkasime, no üldse korraldada, seda üritust oli täiega põnev. Ma leppisin endaga kokku aasta alguses, et ma ei võta mitte ühtegi muud kohustust, et mul on eraelus nii kiire. Ja kuidagi sattusin jah sinna tuumikusse. Ja ma võitsin seda väga üritust nagu isiklikult. Ma tegin seda südamest. Jaa. Nagu mulle väga meeldis see, ma ei tahtnud vinguda selle kohta üldse kordagi. Ja ma tahtsin, et see oleks... Kui mu nimi läheb juba sellega kaasa, siis ma teen selle parimaks. Oh. Terve žüri on tutvused, mis on nagu, me ei maksnud kellelegi. Aga tavaliselt ei maksta žüriidele. Jaa, ma mõtlen, see on kooliüritus. See on kooliüritus. Tule, midagi nii kutsutud. Ja see vedas, ma jäsime Shainat reaalselt nädal aega taga. Nagu ma ei käinud koolis söömas, vaid ma otsisin selle inimese ülesse, kes temaga jamasin, ma ütlesin helista talle. Oota, aga kuidas te saite tega kontakti lõpuks? Ma ei teadnudki seda lugu. Üks tutvus koolis, jah. Oh, ja näiteks Reetaus, kes oli meie peasponsor, on ka tutvus. Ja siis Tanel Veendral, kes töövarjul üks moodutav. Ja, on ka tutvus. Ja it's all about networking. Nagu ütleb meie lemmikraamat. Sa lihtsalt eksposid terve roosade mingi pahu poole praegu meile kõigile. Ei, aga see on teada, nagu kõige võib tutvusti selles mõttes, et... Mis tunne on Zhenia kolla parimad sõbrad, sest tõepoolest mul on tunne, ma räägin teile oma POV-d. Mina ja Barbara tulime siin üritusele, see oli kõik väga tore, kui Laura kutsuti lavale, siis mina karjusin kõva äälega isegi, kui ma ei tohtinud veel ühtegi häält teha ja siis üritus saab läbi ja ma vaatan, et Zhenia ja Laura mingi koos laval, täiega on lollitavad ja mingi käituvad, aga oleks ju liiad sõbrad, nii et anna meile the latest on Zhenia Fokin. Zhenia on täpselt see vend, et sa ei pea isegi teda tunma ja ta olete sõbrad minu mõelest. See on ta ise loom. Jaa, I love it. See on ta ise loom. Ma mäletan teda, kui ta oli võtta paljaks või? Jaa. Võtta paljaks. Stiilipäevikle nimi, aga palju parem nimi oleks, või tulla võtta paljaks.
Ta karjus seda, see on mu lapsepõlv. Jaa. Ja siis ta nagu tuli, ma ei tea, ma olin lava taga, ma olin täiega töös, mingi mõtted igal pool. Ja järsku ma nagu vaatan nagu pea püsti ja ma vaatan, et nagu flash tuleb. Ja ma olen mingi, ja siis ma vaatan taha ja kõik mu sõbrad on niimoodi. Ja siis ma saan aru, mis toimub. Ja Shane oli tulnud ja filminud flashiga mind ja mingi, et no nii, kuidas läheb ürituse korraldamine meie mingi korraldaja. Ma tegisin, üli tore. Ja siis ta oli mingi, ja ma siis chattisime ja juba sa tunned, sa nagu tead seda inimest, täiesti love Shane ja. No ja siis ta oli mingi, et filmi mind ja siis me tegime natis nalja seal. Tegite küll ja sa olisid täga tagada kaameraga, ta olite mingi lissilli kuufi koos ja ma pean nõustuma, et ta tegelikult ju seal üritusel ka. Seal olid teil väga toredad õhtujuhid, aga üks, et ta tuli ja võttis full üle õhtujuhtimise. I love him. Ja ta on tõeliselt, ta on nii nagu andekas lihtsalt. Ja kus juures rääkides sellest, et me üritame see woke olla, on ja see on kõik sarkasmiga öeldud, ärge võtke tõsiselt taga. Ma kunagi ammu üritsin Jeniat mingis oma videosse saada. Ma tahsin taga teha videot, et Jenia mingi stiliseerib mind ja ka siis ta täiega hoidis seda woke nagu nooti. Ta oli mingi pakkus täiega uusi teid välja, oli mingi, et ta vist point oli selles, et sa ei pea ostma uusi asju, et sa leiad ka oma kapist asju. Eks ta on woke king lihtsalt. Love Jane. Me muutusime Jane ja Falkini fänni läheks kogemata. I've been since day one. Kuigi, nüüd kui ma hakkasin jälgima teda uuesti, ta on igal pool. Jah, ta on. Ta on tõesti, ta on everywhere. Sellepärast ma vastan Jane'at. Aga ja Jane'a on eriti, kui ma jäimegi chatima, siis nagu jätkusuutlik on 2023 ja tulevik. Kas see on su sõna kaastaks 2023? Jaa, miks mitte? Ma proovin anda endast parima. Kuigi ma olen juba noores saadik hirmoodi kahjuks kannud ja kasutanud, aga kindlasti ma proovin tuua tähelepanu sellele. No minu mõelest ma räägin kiirmood on, või nagu mitte kiirmood, aga moe tööstus on täiega sükke teema, et sel aastal ma tahaksin mingi episoodi sel teemal nagu põhjalikumalt ka teha, kuna mul on tunne, et näiteks täpselt keegi nagu sina, kes käib nagu endiselt gümnaasiumis, saab, elab nagu suures osa oma vanemate rahast ikkagi, siis see ei ole kerge. Mida sa ajad? Ei, nagu ma mõtlen, mis puudutab riideid, siis nagu tihti see valik kiirmoe brändide poole minna tuleneb ja hinnast vaata. Ei, eriti noortel. On ja. Et sul ei ole endal sellist sissetulekut, et osta midagi jätkusuutliku ja see võibolla, noh, kindlasti trendid sükkel on ju nii kiire tänapäeval, et sa jõuagi nagu crazy. Seepärast ongi hea osta capsule wardrobe, mingid naturaalsed värvid. Ma ina sõitsin sõbrannaga linna ja ta räägib, et ta läks H&M üks päev. Ja mina nagu olen näinud haimisel rohkem toodud tähelepanu, on ju mingi taaskasutusele ja neil on suured siidid, et jätkusuutlik on the new way või midagi sellist. Ja siis ta oli vaatanud seda kampsunima sõbranna ja ta nägi seal see roheline silt, et taaskasutus on ja mingi, et 95% of this is mingi made from, ma ei tea mis, aga see on jätkusuutlik, ehk siis sa peaksid osma selle. Ja siis ta oli pööranud selle teise lehe ja tuli välja, et see silt oli jätkusuutlik, aga mitte see toode. Jah. Oh, what? Eks siis nad tegid selle sildi taaskasutusest, aga mitte selle kampsuni. Oh, wow. Jaa. See on nagu, yes, let's scam. Keegi teist küsis, et kas see aasta saavad kõik vlogi või WhatsApp võtad? Üritada siis vihjata sellel, et meil oli siin Patreon vahepeal, kus toimusid vlogid. Teine küsimus oli, et ma arvan, et ma räägin kõigi eest, kui küsin, millal jälle daily vlogi hakkab tulema. Ja vlogidega on selline lugu, et ma tõesti läbi Patreoni leidsin uuesti mingisuguse armastuse nende vastu. Nii et kord kuus ma üritan midagi siia valmis traageldada ja külaliste osas, kes nüüd on olnud fänn meie külalistele kogu nagu sellel poolel, mis on minu mõttes nii äge olnud ja mulle nagu endiselt hullult meeldib see, siis külalistega ma olen võtnud sellise approachi, et less is more. Ehk võibolla see nagu iga nädalane süvitsi minek on ka nagu minu enda jaoks natuke palju. Ma just siin öelda, et kõik ei jõua alati. Kõik ei jõua ja see on okei. Nii et ka külalised ei jää meil kuugi esimene eepiline külaline. Tuleb meil märtsikuus. Laura juba teab. Kes mina siis olen? Ei, sina oled ka. Ma räägin nagu full interview, pikka episoodi. On mille üle elevil olla, on mille üle elevus tunda ja kuuleme teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Täks, et sa Laura tulid mugasta otsa lahti tegema. Teeme mikrofonidega cheersiga. Bye! Maksime Katrige tegema seda, see on muu stadit.